Чылалан поро лийже! Салам! Таче кого жапым лач марий талышке кечын меат Медведево районышто шочын кушшо талышке-влакым шарналтена. А тыште тӱрлӧ сферыште пашам ыштыше-влак, тале виян марий-влак ятырак лийыныт. Медведево районышто талышке-влакым икмыняржым кызыт шарналтена. Каласаш кӱлеш, теве вуйлатымаш радамыште икымше-влак кокла гычын Черняков Сергей Алексеевич шарналтыза. Тудо лач Марий СССР-ым ыштымаште икымше-влак кокла гычын лийын. Тыгак шарналташ кӱлеш Петр Алмакаев. Тиде фамилият тыгак кугурак марий-влак, изиш ийготан марий-влак тиде фамилийым пеш чот сайын палат, да меат тудым шарнышаш улына. Михаил Миронович Товашов, тыгакак Медведево район Сосново ялыште шочын кушшо, тыгакак Марий СССР-ым ыштыме годым тудат шке вик-куатшым пыштен, а писатель, поэт-влакат ятырак улыт. Шарналтена кызыт гын вигак ушко толеш Макс Майн, Василий Юксерн. Кеч кызыт Василий Юксерн, тыге шочын тудо Медведево район Большой Чигашево ялыште, но кызыт гын тиде ял ынде Йошкар-Олашке пура. Но тиддеч посна Юрий Артамонов ушкыда вигак толеш. Медведево район кугешнен кертеш. Семкани ялыште икымше гана Шкетан театр спектакльым ончыктен. Лач Медведево районышто театр шочын манат. А кызыт тудо шке моштымыж дене, шке мастарлыкше дене калыкнам кызытат куантара. Да тыгак икымше артист-влакат, ятыр артист-влак лийыныт Медведево район гычын. Театрым ыштыше-влак кокла гычын Иван Петрович Беляев, Ошламучаш Йыван. Вара шарналтена Аксаматовын Ольдурышто шочшо Смирнов Иван Михайловичым, Николай Арбан. Тиде фамилийже кузе йоҥга. Тудо лач Арбан ялыште шочын кушкын. Тиде Петр Эсеней, Рыбаков Петр Спиридонович, Эсеней-Сола ялыште. Ошшӱргыштӧ Алексей Кириллович Яшмолкин. Кома ялыште Анастасия Страусова. Страусова Анастасия Гавриловна. Кӱшнур ялыште шочшо Соколов Тимофей Иванович, тудат икымше-влак кокла гычын лийын. Сигмамат ялыште Смирнов Кузьма Алексеевич. Да ятырын улыт. Сандене кугешнена, куанена, огына мондо.